Changthuan riu e, asei ni meic guayna rui khwanna bammei Saturday evening special program phungc guangna bam da the. Meic guayna rui thay hena bammei aniu tuang reyliangmei swna Zeliangrong khou actor, producer, akhatni director, akhatni awardee, meic guayna ruina zalouna welcome sw chamlou khou, Mister Kachangthai Gonmei, asei abungc khou reyliangmei swna thalou nimei thu meic guayna rui ni thay hena bam tuang the, tikina abungc hei thow ramhmei cho, kumna ama apa zanc ni salou pu o, kumna family tuang lam khou ni kumna share swlou kham pu o. Reyliangmei khou Chung and Chung tuang program zauc bammei guay ta daina thuanc ku e, asei anu kummei ram khang rui mumei nu ta kau tau rana, ai siangmei thu kum interview siangna kazauh ni mak tuang de, kan thu I'm not qualified ni, ai matik samei ta rana kakhan e. Kumna tui sa khou tu interview sw khou peyna tu sa gang ka ai reject sw e ka ai mei sei accept swmei kaba tu akai Ruangmei tuang channel hei nang kai rana thena, kumna anu rui swloumei ti ding thu thow rui swlou ni cho ta ningna ni, sei guang tanglou tuang e, anu ai mei akhat the ta ni gang bam tram e, sei gang bammei ha. Kumna meic guayna Chung and Chung TV zauc bammei guay ta, meic guayna tei changthuan riu e, ai kaluangmei the, Namduanzeng village khou bammei e, apu zanc le Khulungpou Gonmei, apui zanc le Khangzuanlou Kamei. Kumna apui tu sansina gari accident rui mak kan the, 1998 khou. Kumna asai pi, akai kaikhun swna tumei ganv thum puan e, gaymei rui ganv charuk e. Akai family hei daihmei family akhat the. Kumna kanow kana khou ngam the, arana ta single swna bammei. Thank you the. Abungc khou thalou dat nimei thu ni, mi tuang actor akhat ni swlou the ni, director akhat ni sw the, producer. Kumna mi tuang line khou gut kamei hei akumna gut kan tuang cho sam hei meic guayna thay chamlou khou. Ai alauna khou ruina kum taila sa ti kala sa ta kai thu art ni artist ta. Kumna zaukum samei khat nai. Kumna alauna kang khou ruina, si khwang hu rou ta acting swna kum tara step la sara twmei zam hei peyna swsui gang ta kumna thu twna ganv picnic ta te ai tei duang ta ta nina sing thu katha zaeng thu de, gari lun e mei howmei bam thu dei thamei na de, kummei ganv tei zaukum samei tuang step ho, mei tap tang ho, alau ganv khou ruina kum kummei tuang hei thu interest nai gang na ke phi makamei ganv twna 2003 khou tei phungc patlou tuang e, mei katei mei sei guay ruina lung kabuan thauna ni, mei album ai first direction swna swloumei tuang e, tu hei e. Mei ganv tei alau e, ai class 12 rui rap para tang khou hero, hero ni phumei si na ai na director thow cho sana ai ni mei zat tuang ni, ai sw khwan the para tang khou e, guay tramei ta alau tiki tw sa ni si. Alau thu ai ni makum tu nuat tu ai sw mei ganv tei album pey tai tuang album e phap na, akai Ruang tuang sw khou ganv khou hei sei hei artist na nai diau mai ta ni. Guay pre, guay pre twna kum sa ngam tuang. Ki nam phu kum organize swna, ui, thang organize swna mei khat tei patlou the mei ganv tei, ai, peyna popular swlou e nunc ni thay tuang e ni. Mei album tei, mei hei kum bo ki, luai ra. Mei CD tei phungcna nam nam thu kap ta rui na tau film screening sw kumna ni. Hei ganv tei TV di dui, TV ka tei kailuangmei guay nam hei di di ni gangna. Tahan tei kiap pik na zauc de mei album tei zauc na. Hei ganv khou film khat ka ham album tei dui rang mei thu. Ala pa pung pung lai nam ganv ta. Mei ni khat de English film khat how rou kuan the ta how lou na. Masei tuang audience guay kani English film zauc ti e, kapei kuat lou dat thu hei twna. Kumna mei tuang cassette tu lu tei English film kapmei phaan tu mei zauc ring kanei repeat repeat zauc ra tiang so sona kum sw na ni. Peyna mei khang, mei lung khou mei tuang taanv ta masei guay na appreciate sw bam da how lou na mei lungning khou anu ni sw sw ni kum e ta ai kum lungning de. Masei guay ziatlou dun nai kang thau kang da ai ni kum film tuang lang interest nai thau tuang e. Gay the kumna, abungc tuang first direction swlou kamei album hei Makamei Ganv ni. Kumna abungc ruina actor swna thau rey kani kum mak ge tu thu direction swna ni, director swna ni thau rey kan bo hei kanei kau ni. Ai actor swna sw ngam mak ge, direction za khou ni. Ai direction swna kum. tan thau rey e. Actor hei suang ni. Gay the kumna abung hei, director ni sw guang the, actor ni sw guang the, kumna singer akhatni, kumna sw guang da the ni. Hei khou hei mi tuang, mei kaguaymei tuang na tuang experience tei ni, akum kan bo hei tei ni mei guayna bam khou share swlou pu. Actor swmei samei, tabui sa tu, ai lun how ai the, ai smart sw de twmei na ni nuhmei na. Tuang actor tuang quality hei peyna ge nai tuang, kap thay tei, nui thay tei, lungpuam thay tei, lam kaguay, ngammei tei hero sa tuang ding cho, mei tuang actor quality tei, anu tu nai bam tram e ki thu, anu zat swna tu ni, mei tei ni pu tow kung e kumna, mei tuang machun ta ai kum kai, kai tei thu, atuang story ta ai, sam khou, chap chana ai, focus na masei viewers guay ta ai, tii kam ngam de, tii nui ngam de twmei tuang, maklun matan khat tu nai na kai de kai tuang the. Lu suanmei khou thu, ai lu suan tuang e tuang thu khat lwmloumei de. Sam khou, hu hei, ai hu kahaw tu kahaw de. Kahik kahik na twmei ta ai hi na ni. Suan ni na. Kum ke phone khou suan sa da za de. Kahik kahik na, kamei ramakna twmei ta ni. Suan ke. King gay ngai khang khang hana sin ni. Ai studio khou record sw zau ne. Sir Zingam, Guru Zingam de kai twna. Kai ra. Ai siam tu ai suan tun ham e. Ki kum suan na, papa zau ki kum king, king ga mai twna sin thu ni. Ai nu kung the, kum record sw khou tuang sw rou tuang the. Kumna lu suan thaymei samei tian. Akai na mei khang sam khou, mei tuang lu tei public guay na ngang na ni sa na ding cho. Suan na ta bam ganv khou as, alu ni, mava kamei ganv ta peyna pana ding cho. Kumna pat na kum tuak bam khou mei khang ni lam khat ta feel phang e, lu suanmei khang tian. Gay the kumna, abung tuang lu king gay, king gay kanmei azuh ni naina bam e ni. Asei, mi tuang Chung in Chung television zaucna bammei guay ni thayna bam the. Kum bam sini abung tuang lu king gay kanmei tei ni. Lu ta, abung rui ni kahawmei samei ta the ni, na tuang lu ta, line khat kaneina sina katinna, solo puat na salou ni. Ai lu peyna tu, lyrics ni sw e, atuang lu guay ai rui hi tuang e, ai rui phok tuang e, kum sw tu tu re ke, atuang makung swn thu public de kahaw liang lam thu banthi banam lu tu kung e ning e. Banthi banam pansi swna lung the, khang ngam ma panty hei khang kan the. Neihlamei riu makna ringna bam e, kap guan nui guanmei panty tuang sang lun e. Ta ni, masei pan love story twna mei ki masei panty tuang chang ruan khou hi ram lu e. King gay hak e, thank you hak the bung tini kumna, abung rui na director akhat swna akai tuang Rongmei film siam manggaumei ganv khou ni, aniu tuang budget ta approximately hei tei azuh thu arrange sw khang kage nai bo, hei tei ni tina salou. Tau tau ganv khou thu, kaganv khou tei anu 2009, 10 ganv khou sw thaumei ganv tei, 2 lakh, 3 lakh sw gang na. Tau thu 2 lakh, 3 lakh hu album khat nang rap ding tera. Kumna, ai, budget pri thara ni depend sw de. Pri, pui zau tu lam, mukha hap mana, cham cham na, kai kai khu na loi sin za tu kum lakh thum lakh dai de kum nu kum de ning e. Ke, thai gau pri kummei, kaza kaza ni kummei tuang, loi sa tu BFA kummei sin sw gang ni tu, hei ka tu sa ta ngam khe pri thara ta ni. Ke tau tau ta na bammei lakh padai kum gay tu kum kai ro, lam na mum gay e tu ning e. Gay the kumna se, mi tuang lam khou ni aniu tau zaucna bammei guay hei ni kumna thay, thay kan the ni abungna salou twmei thu aniu tu, aniu khang ni kanamei samei ta the ni kumna gay the kumna, heina ram mak ge tau, aniu tuina film kamei ganv khou hei hall khou ram makmei ni, gaymei, tabui tabui bam khou kum arrange swna ni kap twna bam e hei hall khou ram makmei bai baimei abung ruina akummei thiak khou cinema hei abung tuang cinema tei akumna show sw ta kan bo hamei tini salou kham o. Film marketing strategy ha kai tu za ni thiam tu ni. Market ni mai twmei muay na thay ni. Masei rui zaucloumei na. Na nai bammei tuang population tinmei lung se mei gay ta zauc bam tram se. Delhi sw kan khou, masei tu zauclou ding khou, simei huaymei gang zauc bam ni nai the ki gay tu. Film pat di tei, nau e pat di tei, kummei guayna khou na zaucloumei na. Kalam tu anunc tuang standard hei ni. Film tuang tui sa tu, mahau sa ta ni. Mei tei ni masei lungning guay tei attach sw ngangmei khat nai, mei film maker guay ni, public guay zauclou ke tina nunc nuan bam thang mak khou. Kalam tu aniu guay rui na film gay kasiang how kang khou rui na, public guay tei kau gang ding cho. Film plat si mi siam ngan, gang zauc ni, gang zauc ni bam chang tu, public guay tei ni anunc sa nuh ding ra. Kumna anunc film maker guay hei, film gay kasiam khou. Kumna kang tu kum kahana. Zauc ni na gang zauc na gay ni, nam pu gang zauc na gay bo twmei question kanei nai ding cho. Kumna film gay kasiam ni tei, kum public guay ni interest, encourage swna kum gang zauc ni. Theidau le tau kum mana ti tei, theidau le tau peyna khana the. Theidau tu ticket zualou sini, la muna ticket man sini. Ticket thau khou na gang da khou rui gari bara hai ni. Kum ta kaning, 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 na, ha na tu sw gang de. Tau tuang, tau ni kum din ra bam gay de ning e. Sam khou film pat the tra. Kai Bollywood, Hollywood kum theatre tu mei guayna luan khiam ni nunc gu za tuang sruk tu mak khe na ni. Ke kaganv gang pung e, kanunc tuang ni film gay gay kasiam bammei tei. Kummei ganv ni gang pung e ning e. Kumna gay ke thu kai Zeliangrong film hei theatre khou tu ka mei tuang, mei tuang, tui sa tu, marketing strategy ding cha ni. Ai tu gay kam khou kai Manipur na nam na. Shillong kap e, kummei ti tu Guwahati kap e, Nagaland kap e, Assam kap e, kumna Pune kap e, Delhi kap e, kum akai tuang nai, akai tuang Zeliangrong Student Union nunc rui na ni, kum sponsor swna kanu ni, ryanra si, ryanra na peyna, kum kai tuang de, ryanra akai za tuang zing the, tei kanu guay ni neihla sam na, Student Union thay mak kumna kanu rui na initiative la rui na ni, film azu lian gang the, kumna sw gang e. Gay the, kumna abungc khou thanlou dat nimei thu actor akhat swna ni, actor akhat swna abungc rui na, problem face sw gang kamei tei ni, ryanramei azu ni ariu khang e ni, neihlamei nungaimei ni ariu khang e mei tei, meic guayna thay chamlou khang share swlou kham pu tho. Anunc kakhatmei, kandihmei guay thu actor swmei peyna nungai kan e, ning kan e. Gay Bollywood, Hollywood khou tu stream na nungai tini, gay thak khat the. Kei thu anunc khou Manipur contact khou taimei ni nungai ha bam tram e. Anunc le sam ra dina. Actor khat swmei san ni, ai actor kai ra tang khou peyna ryanramei face sw de. Sam tu tat pat kang khou tei, phey ban khou rui singmei ni. Mei tuang kheiliak thay ma, mei sang hairstyle tuang. Mei peyna section ma nuhmei na. Mei ban tiana si mu thin ma kum sai nuh ma ding cho, kumna peyna section na actor khat swmei samei. Take care sw ge nai tuang ni. Kum ganv tat pat kang mei zau ni si. Sport peyna tuang tat pat ra kang tu, hero ri tei tei kum ni zau kai, ano, kai za ti ni zau kai mai ding cho. Mau sa, siat tu ma, kum khatlou na nai mai dina. Kumna mei kum tuang, actor sw bammei guay peyna experience nai khang e, ai ni nai the ni. Kumna ni guay actor khat swmei tuang hei peyna maintain sw kung e, kalam ta ni guay tuang film industry dai thaumei na. Peyna ganv hei, kumna peyna ryanra na karam bam tuang de, masei guay rui na. Khan dap ni dui. Ai nang lun how si ai he. Guay kum de ni, kum de, kum de tuang na. Hei the masa akai tuang tini, ai acting sw suimei, kapmei sing khan na de, nang kap suimei dap ni. Ai ram kap de samei tu kum, mei tuang feedback guay tu, ai la ni de ke, mei tei, ai tei kum sa ke, ai mei zak tin ta ni sa ti tu. Nang tuang puisa ta professionalism tei mak khe na ni. Mei sai azu rui na, how ai sa bam ni tu, how si sa bam ni tu, hei sa bam ni tu, hei ni tu bam ni sa tu, ai tuang market, ai tuang target khat tu nai tai na, mei sai artist khat rui ni, ai mei tuang thau sw ni. Mei tei kumna karam bam ni tu, khanmei ni how, example dai ram the, ai parai khou stream rung, ate ni, stream rung khan ni na, sang tai, ko actor ni sw, director ni sw, ni, singer ni sw ta. Mei tuang talent ni mei khou tu ni, ai, sadaw bammei nui duang. Any comment gang kang tu, ai reaction, atuang reaction tu, as bai lam how si tu, kum ne, ni, hei tei, mei tuang best reaction the. Aniu guay comment ti ka negative comment gang puni na, test swna ni. Aniu guay sina halou mak kha. Nei nui duang lou ram lou sa ngam mak ke, ke ta sa dam the, okay, ta ta sa dam mak khe na. Ka pa ai thau zat twmei kandihmei thay sin si. Kummei tu, meic guayna comment si the ai, sa tu kum sai ne, nung han sw ro actor guay ni. Kumna nang taanmei taan guay ta, atuang matum kum ni twmei guay ta. Khan bam ta padik Shahrukh Khan, Salman Khan ni khan bam ta padik nai ding e da. Ai nunc chaeng chang sw da nunc ni, aniu tuang best level ta kum karamna, talou gay o ti thay ni, sa ni tuang na. Kumna abung rui na actor akhat swna, kai rey liangmei film samei ta tei ni, hei tei ni, salou pu kumna, asei phou, manung khou hei ni abung rui na film azuh thu kai gang gan tha, hei tei ni salou kham pu tho. First film tei San Khou Rui De twmei film ta kai rou hei riang e. Ta pham nung film sanei ta tang the. Ta ni khat project ni. Thuan tei, Kolkata ta dam the tuang project tei tan suk ta kan ni. Na ta tau film sanei ta tan tang the. Abung tuang film nunc khou hei ni, film chanei hei ni kumna abung rui direction swlou kan the, hei khou hei ni, commercial film le, hamh tei thu folk stories khou hei ni, mei tuang kanei khou khetnamei hei, abung rui na, abung tuang film ni aniu meic guayna ni thayna bam the ni, katuang stories le akum bo samei ta, mi mei kanei tuang khetnamei ni, share swlou pu o. Commercial film sam le, art kai tuang folk film ni, mei pey ni khetna e. Chang commercial tu any tuang sw swnu na, hawai luai twna screen khou ta. Kito masei rui recognize swmei tu ai film San Khou Rui De, Banti Banam Part 1, Part 2, Nang Tana De Zianmei padeih nam tang sw. Ai, twna ganv thu, twna ganv bit ke thu, kum encourage sw bam the ke ganv sw ganv thau, mainly ganv sw ganv thau film tuang line khou e. Tu film ti tei twna ganv, tale tha para tuang kumna ningloumei ta. Mei tei mai ganv kummei tu, puina puida pat tang ta, kai folk tale ni. Mei ta pat tang thu ganv thau guay he. Tamenglong tu, so swmei ganv khou, puina puida, so swmei film be ban hapta kadaw na ta ri na. Puina puida thu at least 3 weeks lou ta ri de. Hall tuang padik tat tan tuang ni. Ana po, ai kakhan ta mei film za de padik de ke. Film sw ni ma. Ana Delhi phou nam tang the dui. Nang tana de film de ni. Delhi nam tang outside pat the thu masei, khalian tuang the twna. Delhi phou nam tang ta de. Ke mei tei, masei tuang tat sw tang ngam nge na, twna ganv tu sw bam nu e ke, mansw ganv thau, kai, alau ti ten da, as, mei film, kai pupou, subject ta, encourage, twbi sa tu, promote swna, peyna gay ding e, twna, la tha kummei puina puida, pat kamei tang ni, masei guayna appreciate swlou the, staff leader, staff pastor pau, film ta khay bam nu ning cho ti dau tu, film zau ta riu, bam nu ning na, puina puida tu, staff pastor guay the, zau chuimei ni. Ram thu mei tuang akai tuang related, akai tuang lungc, akai tuang lungcthaumei tuang luan ni, kaswlou tatmei luan the, zauc ta bam khang tei, kanu guay lungning tei, kanu tuang already experience the, kanu guay tu just film making sw bam puna wakhat lungning na, kum tan bam nuh e tuang na twna, kanu tu, mak duam hi tuna, lu swan na, lau diau ta bam tei kanu guay tu, imagination tei kanu tu tang ngam thena. Kalam tu kanu guay tan tow ngam twmei thu. Kummei tei kanu guay zauc khou tara kang khou arai, anunc talou tuang ding e twmei tei, phang twmei thu mei feeling tei mpeyna, ganvsw ganv thau tuang thaymei. Alau guay tiang, as, sadau kumna lungc bam puni, pupou kumna tang gang biza de, kum kummei tuang tak tu thu biza de, kummei zauc zang biza de twna. Alau guay tei, akai tuang pupou subject tei, alau guay tei tithaymei khat tidat na ni, mei mpeyna gaymei thia e, ai kumna. Folk film khou mpeyna best the, ai commercial film nam na ning na ta. Mei tang tei Nakam Ning Swan Nai ni, ta ta the, mei tu Nakam Ning Swan Nai khou mpeyna, mei pari tu arai na ni lazing na ngam na ke. Kumna mpeyna Nakam Ning Swan Nai success na award ni lu padeih. All over the world, across the globe ni, award lu padeih la pangmei sa mei film tei de. 2022 akhang san gaymei khat the, award lu padeih, kabam bai mei film khang tana ra ni. Kumna la tow the, mei guayna zialoumei pa lou mei tei. Kalam tu mei ai commercial film sw bang khwan tei phang tu ramei tu. Kai ta folk tuang, kai true based on true story twmei thu, masei guay zauc ni twna, phey bai bi thay ma, film tuang style ni. Pi tuang style guay zauc o, mei unique swmei ding e, ta award ni phang tuang khang e ning e. Tau commercial film sw bam ta nu tu nang na ngam pra the. Kumna ai thu commercial interest mak. Na kam rickshaw nei khou award la kummei tei ni, abu, hei tei nang khang nungaimei tei ni, hei tei ni, mei guayna khou salou khou mo. Na khou nungaimei feel sw kummei. Award samei hei, pang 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 ngam tram ge sam khou, khou Manipur kummei kum kummei khou thu lamei tra. Mumbai tana, Kolkata tana, kumna phang ta bammei ni, Guwahati tana, kum phang bammei. As, mei khang khou, kase dum kummei ding cho, award dum ti dim tuang khat puan thau kummei tuang lungning nai bam tram e si. Tuang film na select sw the, tuang khou ra, gup kang khou, kadai thu team sina tat ma dat di doi, mei ra na kummei tat the. Khan hotel tu ganv padai khan team tat di si. Best actor, best director, best film, kum tu, tabui zam tu padai kung phang na category tu. Hotel book hei, three star kummei nunc khang the. Hotel le hang rum padai di na ra na hang doi, padai phang tu. Kumna tu zip bam se manmei pam guay ko san kang zip thui, tuang tu thot na ni. Kumna tuang neihlamei tu, khat nai de, award phang tuang ha. Kumna, North East tuang phang khou tei ni, ai phang hei liang khou tei neihla liang the kalam thu. North East, ai, dai na sw kummei tu, best actor, best film, best direction, kumna, tabui sa padai tuang de lamei tu. Khang tu, North East mei government na ning so, dai nang kai, tam tu crore crore kaina budget siam na sw tuang tu na khou tei, daimei lang ai la dut ra. Khou tei minister tuang bam khou, oi, Mister Boy, nang khang na di ti so sei kum festival ha, film festival sai na ni. Pai na neihla e, kummei tuang, unexpectedly ni, kum pung e ningloumei ki tu kum ra ra zialouna sap ta the, sei guayna zialouna sap ta the kumna, award hei kazat, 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 mei tau ni government ni recognize swlou dat, kumna, kase, hei, income tax department na ni, recognize swlouna award ni tiilou dat the, kumna, mukha kha, North East unsung hero twna Mumbai tei ni gang dat tho, tuang award gang la ta tuang ai tat dat. Khou na khou Imphal khou TRI ta ni, tribal affair tuang ta ni kumna government tuang swna ni, government tuang swna ni kumna kazat kazat tii rana award peyna phang lana neihla hangmei tingkum khat swlou kan e mei kum ta. Rai the kumna, abungc tuang career khou ni, asei thu successful actor, director ni, producer, singer akhatni sw tangna bam the. Hei khou hei, abungc khou henna support swloumei masei khang khat thu nai khang e na ni, hei tei ni, share swlou pu tho. Mei hei, ai sei, atuang stage hei kumna, ai gahakna, ai kahakna, kumna tuang hamhmei ki thu, tau zau stage fak lung kum bammei hei, ai ta khaloumei na pey nai e, san khou rui de, pat hei riakmei ta, apamei na, daeng sung ni, kamei apamei na de, anei lungmei swna school khou cham gang na, kamei na, interest mei tuang interest tei, kum roommate swna bam sa na thay na, interest nai swlou the, twna san khou rui de tei ni, kamei kum swlou, kung patlou the, kung patlouna, mei san khou rui de, kapat datmei rui na bang ti ba nam nam na ti dui, bang ti ba nam nam datmei tuang kum syan rui ti mhan na kazanc kumna nam nam lou the, kummei ta khou, ai, atang khou ta rui na, hei, asai pi ganv sa ta tei ni, option, PH option twna e, hei ni social worker tei ni, kamei ni, peyna atuang interest tei, atuang kahaw mana zauc na kamei ni, peyna dai daina khalouna ni, atuang camera phou hu ra tuang ti tei, kamei rui ni, kumna camera phou hu ra, mei tuang camera rui ta phou na bam de, mei success dat ka the, kumna apou kainan, khou rui na, school, Noney school founder guay kazanc kai mak sa ni. Kumna, anu atuang interest zauc na peyna khaloumei nai the kazanc, katana angam sa ni. Kumna hei sa tipu kai, napu nai tei ni, khalou ting the. Kumna contribution tei morally support sui na sw bam padik nai the, masei guay kazanc kazanc pat na ngam khe. Anu atuang ta phou nunc khou, mei ni kumna e, mei ni kum pat na ngam mak ge, ki tu nang guay khaloumei guay ta. Ai rui kum zan na zan katana sa bam si thun ku hak the, tei ni mei tuang channel khou tithay ni tu the, kumna tau tau sw dam datmei ni, ai award padik tang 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 he. Khat khou NFDC khou Information and Broadcasting tuang director Tau Armstrong Pamei ni, Sir Armstrong Pamei kamei phone sw para. Atu kum pat kum e ningloumei dui. Ai kasam hei nang tuang pau peyna gay gay sw the. Award ni peyna phang e kumna government khou kummei tuang film nang khang budget nai e, nang ni try sw zau o, nang ni sa na ni. Kumna, Apply sw the, apply, anu kamei bammei ta phang mei tuang thanamei da. 1 crore tuang budget na. Ana, sir kum ta apply sw zan the, sw tho, san sw thena. Kamei rui peyna, karamlou twna mei tuang project tau, phau, film ni namlou da the, pina pui da step mother, phaulou na ni. Ana, 1 crore tuang budget namlou bam the, kumna, how hawai mai pung the. Tam khou, kai lak thum dai ni, 1 crore zam the ni, tina ni hawai mai pung the, ning the. Kumna, Sir Armstrong tini peyna tum ku e, kamei rui karam duang na, mei kummei atuang ryanra, atuang thiak ta thaylou twmei ta, mei na ta journey sw ding e, mei na ta tii ni ding e, kamei rui ni karam duang tau, mei tuang project hei namna tau ta luai zat the, tuan kalak ta, tau dat the, twna film ta rui sin kan ni. Rai the, kumna meic guayna mei khwan chamlou khou, kumna zauc ni zauc chamlou ta khou twna salou ni the, kumna gay the apung tuang, tisw ni, actor akhat swmei ganv khou rui, sw mak khou abung tuang lifestyle tei ni, actor sw makmei hu khou le, mei tuang khatnamei kanei hei, atau rui na, kumna, mi tuang wakhal khou samei ta tei ni, same as before, mak ge tei thu, katina thu change tei ni kalaimei, hei rui na henmei, kum e samei tei ni, nang khou laa towmei ta actor sw khou le, sw mak khou le tuang lifestyle tei ni, hei tei ni salou kham phu. Ai thu actor sw ne, sw mak ne, sw bam ne, same it is, kalak khat de, kalai pai mak khe na. Kalak khat na tan de, actor sw the twna, atuang standard kau the twna ni ma e, ana tuang hei na, tei kumna sw bam de. Khat sini akhou differentiate ma e na. Actor sw ne, sw mak ne, kalak khat na tan tan de tuang style tei ni. Kummei thu gaymei tuang character akhat the ni, meic guayna rui na lanu mei tuang character akhat ni kumna naina bam the, abung khou ni kumna, abung khou salou dat nimei rui na, film akhat lapat nimei khou hei ni research sw akum sw kan tuang so, mei tuang lam khou ni salou. Commercial ta feature film kummei thu, meic bar guan na thi tuang ding tra, mei tuang imagination ni, kum pak khang, kum tuang, kum na, meic bar guan na hi tuang the, mei tau, folk kummei, kummei tei, art and culture film ta tu research peyna kage nai na, kan sw kan thau, kailuang kailuang thu tanna, than ta tuang the, thanna kumna, pri kathai kathai, anu variation bai ngam di nam pum dui, Subung kai ni bai, Noney ga ni bai, kai ruamei bam bam than ngam kang khou bai tut tut ne, kita khou tu the best part ni, khou tei o, mei hei thu, genuine swmei ding e, mei samei pung e twmei ta, kum collection sw tu e guangna kumna film kasiam siam tuang e. Akhat da rui na abung khou thalou dat nimei thu ni, abung rui na actor akhat swna film kai gang khou, abung rui na act swlou kamei film guayna khou tei nungai liangmei samei ta the ni mei khang asmei film tana pham mo, ai kai gay hak kane, mei akhat salou kham thu khou rui kina, abung rui na direction sw gang kamei film khou ha, nang rui na ngui liangna swlou kamei direction film ta ni hei ni salou kham. Alungning ka thu kaganv kaganv zam ni, Sun Khou Rui De kare kahowmei, Sun Khou Rui De ni atuang best the twna ai karammei na. Padat mathang ni mei te twna ni, ai tu kumna ning twna action ni, artist ni sw e kumna direction ni atuang best level kum sw gang e kumna mei film particular mei akhang gay riang the twmei thu mak e. Ai swlou kamei guay tei best, atuang best tina. Atuang best level karamna swlou kamei film sin de kumna mei film na tu sw gay liang e, mei film na khang interest nai twmei mei. Ai sw kamei guay ta khang tu interest nai tu. Atuang best film the mei khan dut duna sw the ai tu. The, thunku ha e abung tini kumna asei tuang program hei ni luai kei mak khou, interview hei luai kei mak khou abung khou lat bam akhat na ni kumna salou khang hamh mak khe, abung tei request samei ta the ni, asei mi tuang Chung and Chungs Television khou zaucna bammei guay rui ni zauc nina request louna ni bam the kumna abung rui na keilou kamei film nunc khou dialogue sam ta the abung rui kahaw kamei dialogue akhat na thu kumna swlou kham tho. Ta ta nam kaina bammei tuang dialogue mei hei khat swlou the. Na, kamei nungsi ryanrana bam kang kamei zianmei pui rui na peyna kha gang kamei ta ni. Kitu kamei unexpectedly kamei zianmei pui ta tam kan na, mei ganv ta sa namei tuang dialogue. Apui rui pampuanlou pi tang, sei nganvmei lungc khou, sinilamei twmei riu mak ge tiki, nang rui na kara kara, ai ta zianlou, khalou, dalou mei guay tei, ai nina bammei tei ni abungc tuang dialogue gay kanmei akhat tei ni kumna tihowlou kan the, thuanc ku hak the. Kumna abungc tuang project azuh ni taanc kei dat nimei kra ni film akhat thu kumna salou kan the ni. Hei tei rap makmei babaihmei azuh hei ni future project nai bam tuang ni khatni naina bammei tei thu asei mei guayna thay cham khang share swlou kham. Ai seiluan zam, ai National Film Project hei luai kan ni tei, tuang kau piangmei thu apei rani tuang film tei ni, ai pui ni hi na ki tau pui luai pat the, study sw ta bammei ni kum khat kanei tu gut pun the. Apei rani tuang ai ganv sw bammei da khou dui, kumna ai tau now ni kau nuhmei na. Mei apei rani tuang now kau ni tan da ngam ki than ni. Mei tingkum khat kanei research sw swna apei rani tuang hei swlou kan e sa tu thu ai atuang makum ta sap ka de, tan tang ngam mei ta thay mak ki de. Atuang makum tei kumna apei rani apou Jadonang na film e ni. Sam khou national level phungc ku na mei nam sui nam na. Zat, sam tu akai zat na, mei akai tuang ruamei khou na hak tuang, mei kai national level, international level tu, akai zat ni kummei nai hei, kummei pui nai twmei tei lian tau ngammei tei thu, mpeyna mei tuang ning tui, thungc kan the, twna ning the. Ai the abungc tuang future project azuh naina bammei tei ni, abungc rui tamna bammei tei ni, Ravguangc rui ni ningmei sw kandiu khang, abungc rui tamna bammei tei ni guang tang kandiu khang, Chung and Chungs team bak thangc rui ni wish tiilou pi tuang the. Kumna abungc rui na, as an actor ni, director khat swna, thau bammei sabuan guay khang akhatni tau tau thauna bammei actor, actress guayna khang, artist guayna khang ni inspiration words ni salou kham o. Kadai swna tau, akai Ruangmei, Zeliangrongmei sap ta tei mpeyna neilai, film swna thu, tham thu budget ni kai gay. Sa runa, mpeyna kupu twmei thu film swna pang pang pat pang how mak ge, kum khwan swna, album swna ni. Ai kalun tau, akai Zeliangrongmei twna ganv, anunc thu, Zeliangrong swna thu tina senior artist sap ta tha ni, tun kai seng hu bam e ke. Tamei twna ganv, ai kalun thay ta ngam khe na. Sa thu, mpeyna pat thina si kalun gay gaymei, lu ni nungai nungai pat the kumna, khang khang mpeyna kum lung gutna, kaluan bammei guayna zauc namei khang neilai. Sam khou anu lungding thu, meic pamei khat rui na album gaymei phungc pat pa tu anu zauc na neilai, kalak ma e. Sam thu film gaymei phungc pat tu ni, o, katuang film how ai ding e. Ai ni mathangc khou kakhang suang gaymei tuang tangmei competition sw khang ni, sina as kachang film how ai tiki akhang suang hian mei lungning mai. Ai tu film how ai tu tui tu neila ta, tu kalam tu market phungc ngam thina ni. Pat tu how si tu twmei khang nian ra twna sam tu aho film, azam film, ui, market tuang gang bam khou so, film zauc nimei tuang swn tina ru khou tei, Belasi film patna, anunc kum dui, cinema zauc khou, Belasi film zauc ta, cinema zauc tu ni mak tuang dui. Mei kum ti nai na film gaymei pat de tu, nu tu neila the. Kai Zeliangrongmei zauc ding the ta ni. Kumna taanv bammei guay, kadai swna sabuan swna film makers pang, singer pang, khou rui na artist bammei pang, nunc guay lungning khou masei guay rui khanlou bam sini, ai atuang madan na mei de twmei ninglouna sw pat gut ti tu kum tei suaimei kaseng nai pun de. Kumna lungning han tuang makna mei guayna sw sui ta swlou o, anu guay sw bammei ho. Khou patna kadaeng bammei, YouTube khou kadaeng bammei guay hei meic kai viewer guay tu neilana zauc bam tuang thena. Ai tu ni vitamin dai thena si. Takhan sin ryanramei guay ta zauc na o, how ai ding e tu, mei tei masei guay ru lat mak khe tu, nunc guay tuang neilamei, zan thei dam bam mak khe, khang khang mungc na dungc bam e thena. Kumna mei kum album kai bammei, film kasiam bammei, masei guayna, tau tau thau bammei guay ta, nunc guay ta wish, best wish sw e, sw suina sw o, katam kani gay gaymei zuan nam pat daro, nunc guay, sw suina sw bam zauclouna, nunc guay na neila bam tuang de, thank you the. Kumna abungc khou thalou dat nimei thu ni, abungc rui na asei award ni gayna laa guang kan the ni, hei khou ta tabui tabui tuang award hei laa guang kan bo samei tei ni, anu guay thay cham khang share swlou kham o. Ai award, film tuang tam khou award samei, artist khang, film maker tu mpeyna, syan swna tu gaydau ti bam tram khe ke, mei kadum za ta tirou pa, puan tawmei tu swna, anu tuang neila khou ni, recognize sw bammei tei the kandihmei guayna. Ai first puina puida pat ta ni, ai Manipur, Manifa ta nai, pat ta ai award laa rou hei diang the. Mei ganv sini, neila di dui. Puina puida tei masei appreciate sw nga khatei kanu guay ni, anu award laa khang lam ni taanv bam ni kanu guay kaw ni. As, ntuang ni award tinuh ding e tirouna neila. ai mathangc khou taanv chuyna taanv ni thu, award khou na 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 outside ta na kum phang puni makum tei nai na, na kam ni swan nai nam na tuang e, na, na kam ni swan nai tei first North East Film Festival sw khou tei ni best actor, best director, best film, kumna khat mu ro ro ni. Best story ni, mei padeih la the, nana, nei la the, kumna International Film Festival na, hei, kha khou se, Mumbai khou, mei khou tei ni, best film, kumna best director kanei la he, kumna, mei tei, mei tang da rui na, ai se, Arai award hi thay dam di. Gaylang. Kolkata kha ni phang ni. Award gaylang mu ngam de. Kum total lu saruk, lu padeih phang na kaguayna. Hei kaguayna tuang ni. Kumna mei phang tang lou e. Abung rui na, actor akhat swna, film or album kei gang khou ni, act sw gang khou, heroine azuh hei ni abung pa cham guang the ni, hei khou hei abung rui na, asmei pui dana phau tu, pa gay ding hei sa mei ta, nai de tu, sei tuang viewers na ni thay chamlou khang, salou khang tu tu. Mei hei, daw na kung hei de, kai pei guay ni, ai ta ni, ai ta ni, bam, zau bam guay. Ai, khang swna tu, ai tu, kai chammei guay ta, atuang best level ni. Matching sw nung tu, anei tau reality tu chana mak bam zin tho. On the screen gu ta kanei tho ai fall in love sw na nang ta. Kalam tho, ai rui fall in love nang tuang space ti mei ta kamei, mei zak na lam na sw puni na. Kumna ai tu kai chammei guay tei atuang lover tei khat na. Kum ta free friend sw gay tin si. Cham tu, tu mei khat ta free friend sw khang twmei la hak na. Anunc gaymei bang nai na. Free friend sw na kum sw ra kang kanu ni free pat the se. Kumna lou ri, na thu kum bam tu nu dam ning so kumna nang tuang zianmei tuang tei ni hian kata tho. Nang ni tina sin zian gang tu matching sw ding cho. Zang tu la sa tu swan na si. Attach tina nai tei tho. Zianmei tuang attach tina nai tei kum film ni act sw cham gay thena. Am tu kai chammei am guay tu kum zian zut guay de. Not in the off screen, on the on screen only ni. Au pen tu sw nu. Mei film nam ta de. Tiki tho ai enemy sw bam atuang actress ta. Hei na mei ni padik nai de, mei tu sa num ke ki tho. Kum bam sin tho. Gut ta ni tho. A tei sung sa gay ni nang on screen ni off screen bias ni character ta. San tu on screen gu ra tei pa nuai ni gu. Off screen ni ai ko. Kum tuang ni nai ta ni kumna actor ba nai ta hero ni hun de. Relationship ta romantic pri sam ta khou nang ang guay bam de. Tau lou bam de ding tu kummei ni lou ni si. Nang free frank swna act sw cham gay mei thei kai khou ni kai cham gay ta. Twna puni ni kazau kum bam pui dan nun tau nang si ai free and frank swna nungai mai nung de ya. Ai khou dai kum bam de nang lat than pan ni kung hak ni na. Ai gang lak nang dai interact nang lun ai thay mei nang thau tu ni thay mei. Kum bam tu nang anei already close. Sam tu ata khat anei, anei friend kumna ai nang tu sw rei na. Nang ning tu, oh, cham cham ni ke la te ni. Amei tu nang nervous ta bam tina. Mei tuang same. Te film na apply sw na. Gut film gut te tu mei tuang anunc tuang lungning ta. Zian gu rak na ti de. Kum tu film ta wai ne ning e. Right the, thungku hak the na abung rui ni, tisai ne tau abung rui, kai chaplou kummei, actor, actress guay ni, mei mi tuang lat hei, chulou pi ganv khou, abung hei kum ding e ni, aniu guay na, kaina thay, thay bam mak sina thu abung rui ni, kaniw khou, kaniw guay khou, direction azuh ni tiilouna bam khwan tina ni abung hei, director sw bammei lungc khou hei, abung tuang film guay hei ni kumna, abung rui ni act swna kailou kan the ni, gay the thungku hak the kumna. Hei na ram mak ge kumna gang, gang da nimei tau tau thauna bammei, actress azuh hei ni abung rui na, tisai ne kanu khang ni kummei tuang, part hei ni, hei kummei tuang lungc khou hei tigut khang ni nai bam khang e twna lwm gay e, kumna thungku hak e, abung tei ni, mi hei thei hanmei tuang makna, ataw taw thauna bammei tuang artist guay khou ni abungc ruina chang zay chuina zaylouna, abungc kumna asei award gayna phang gangmei hei ni kaniw ni phang ngam khang abungc ruina ni kaniw khang ni line tei tii chuina tiilou o na samei ni salou ni the. Gay the kumna, abungc khou salou dat nimei ruina ni, akai tuang Rongmei akhatni Kabui tuang actress nunc hei abungc ruina promote ni gayna swlou the ni kaniw tuang abungc tuang film khou ni tikeylou the kumna ni, album khou ni azu abungc ruina kaniw ta promote swloumei sam ta the ni kumna akai tuang Rongmei akhatni Kabui tuang actor kanmei nunc azu ni kumna thauna bam e ni hei tei thu abungc ruina akumhmei, kaniw tei thu akumhmei thiak khou promote sw thaulou khang ni akumhmei thiak khou ning bam bo na samei tei hei tei katinna salou kham tu. Film khat zam role kalou rau khou luaimei pau lanamei ha. Kamei thow cho twmei ha. Anunc zauc hei patai na once ai na lek lu sui pak kai rou kang khou flop kai rap tho, mei question ni gang e na ni. Mei tu main kadai the ke thu, tau ganv ka thu hei hei ngam the, anu sw ni acting sw hei padik pat the, kaganv gang pat the kanu ni ni. Na zauc bam tan the, katuang, ai rui zauc bam ta katuang passion. O, mei na hei, thundo phan kum nu puni bo twmei ni zauc bam ta na, kading ni na pi duak pana kum film kha na kai na now ka, ai kai sammei tau now ka ngam the, gay guay thum padei sw sammei na. Now kamei nai lam na kum ta ngam the si. Ke thu, katuang, o, mei na hei, nu puni kum e twmei thu zauc zauc bam e. Gay liangmei thu, katuang passion naimei nunc ta ni. Sur khou, tu sur khou twmei za ta, anu tu kahaw the. Gay the, thuanc ku hak the, kumna abungc ruina ni kaniw tei ni mansei ruina thay howloumei khatni kaniw ni abungc kumna successful actor sam tat the ni, kumna sungam kadiu khang, kumna abungc rui ni gay kamei lat kang tei ni, kaniw khang ni abungc ruina kummei tu thu ai kum puni na sam abungc ruina thu salou kan thina ni, mi tuang quality naimei tei, na thuanc ku hak the, kumna thuanc ku hak the, asei tuang Chung and Chungs Television ruina ni, khatni team ruina abungc tuang taanv tinmei azu nai bam sini asei tuang Saturday special guest swna ni gang tangloumei khang ta thuanc ku hak the, kumna abungc tuang future project azu nai bammei tei ni gang tangmei ni, gang tangmei sw kandiu khang wish tiilou ni the. Gay the, asei tuang interview guangna bammei abungc katuang birthday ni ta the, asei hei 4th March 2024, kumna amu ni amu dap lak khe katuang, asei Chung and Chungs Television khang special guest swna ni gang tangna bammei hei asei hei abungc tuang birthday the, kumna aniu team bak thangc rui ni kumna happy birthday wish tiilou ni the, kumna abungc ni now gaymei kumna katumei gay khou phangmei sw kan du tho na wish tiilou nimei tuang the. Kumna asei Chung and Chungs Television zaucna bammei guay ni luaimei phau nganvna meic guayna ruina zauc chuina zaucloumei khang ta thuanc ku dat pi tuang the. Guayna ta thuanc ku ding the.